Anis tá caint Sorcha Nic Mhathúna Oxfam Éireann Sorcha Constatú. Sorcha Sheol roinnt eagraíochtaí forbethe neamhréaltasach Oxfam ina measc tuarascáil le déanaí ag déile le Géarchéim na dTeifeach. An féidir introduún cad atá le rá goibh in le Se cinnte bhaí muid féin le chéile le eagraíochtaí agsúla eagraíochtaí atá gobar le dTeifeach an seo in Éireann agus eagraíochtaí atá gobar go idirnáisiúnta díortha eile nó san Libán agus Istírias mar sin de. Agus tháinig muid le chéile mar sais grúpa cúpla míoch in chun bheith gobar le chéile ó híh brúach chur an rialtas cínsú go bhfuil siad a déanamh gochan ar wathe leis na daine atá in dheargáil dían agus socha freisin bhí an simig an pobl le cúpla míonús ceirtág toirliú ó híh dTeifeach agus daine eile tá teat chun na chóirpa agus socha buch puinte sin nó bás buchalóg der banam Éileann Curdaí fuair sa curp I mí meán fóir ar trás a dúrc agus so tá muidir gobar le chéile gurí socha puintí orcha chur a méil an phobal agus rá leis an rialtas céirdaigh na rudaí is smú I gceapan muid gur cheart toirliú inis. Aran muid socha cé gur ruirt an rialtas gur siad chun 4,000 duine breise thugá isteach. Aran muid go bhfuil rudaigh bug a chan máil ní bháin in Éireannach san uair freisin agus aran muid go bhfuil blochanna agus agsúla tá ag déanamh rudaí bhád níos deacra le daoine tá géirí chatan seo. So mar cuidean san multi a bhí sa popper sin nó go mbeadh visas déin chara an ónas go mbeadh daoine ná bugad tríd na chóirpa níos éasca. Tá muidir gurí freisin go leanach an callachtaí ar nós callacht na hÉireann a déanamh search and rescue in rinn na chifre agus tá muid freisin I géirí go mbeadh imeascan ó integration mar chuid ní smúd den structure an seo an Éireann ar hagan daoine go dtí an seo. Is é an tainú go né a thula mé faoin tuarascáil na man náisiúnta ná an grenade nar dain sibh go card an rialtas fis atá míle díine Ontario agus tucimúrás faoi sinna cúpa náid. Ag just a caint féin a díine faoi láthair agus an cuidas mó acu I gampi faoi láthair. Chafar cóhain tú satíria féin a bheith an cóú agus a féidir ná gafar mar tá na cúntí marachtála na níidirnathe is na campi fásach nach bhfuil? Ie tá dóibh siúd tá Istíria faoi láthair tá síl ionach crua ionach Jackar annach chuid fhreagairt tá búmiígus mar sin de annach chuid daoine tá si tréis beidir bugá an áit cónaí bhí acu so siad náte an eile Syria agus feictar go fó nach bhfuil éon deire chun teacht ar an cogadh tá ar siúlann sin agus tá sé tá rudí garí níos casta agus chomáile sin tá sé bhd níos teachar de daoine bugas seach go dtína tíortha tá an eile Syria mar hampla rún Libán an seorann an sin ag tús na bliana so annach chuid tá sé bhd níos teachar de daoine níos bug amach tá Oxfam a gobar Syria a láthair na chóra sa láthair isce gláán mar annach chuid den infrastructure ví sa tíir tá sé imíonis so gahar dó ospidéal go scolna go foirgnamh go na pipi atá tohaach chun isce gláán a chuirt óháit bháin go háit eile. So tá síl ionach crua ionach Jackar de daoine atá fós sa Syria. Sa títhir tá Garda Syria mar hampla Libán áit na raméid cúpa seachtainna hin tá consaí Jackar an sin freisin daoine leir mé le bhí siad rágráid siad sástaghráid siad náit séchánta agus nach rá nach ar bheith bortha faoin na fumanna chula siad sna ihe bheith siad dúirt sin na bháinlam go mbeadh fumáin cos le fireworks mar sin deach ní sin bhí an agus ar leid bhí páistí na daoine seo an scanraí a gcónaí chas mé le daoine ra páisteachar ra cuid an curp gurtaí nó cos imi
chonig mé cálín beag sé blina díos agus bhí shrapnel fóstam ina mullag. So tá siad sásta gois nóid sábháilte, tá sé an Jackar a bheith dTeifeach I tír nó san Libán mar ní léon ní féile dul le gobar daoine a dóg Syria thug siad cabbé agad a bhí acu lo agus cheap siad beidir go meid dánar fá blian nó so ach níos tá siad ag réimach agad chun cías éic mar ní léon campi ifigúla sa Libán so annach chus daoine tá siad ina gcónaí ag campi nábhar Malta agus cá siad cías éic de cabbé dinar lo an talún nó tá siad in órasán nó I fuirgnimh agsúlar nó scoráistí nó sean munachan mar sin de agus tá rudí an Jackar dómh mar níl éon agad fóca acu níl seirisí an do bh gcónaí agus níos luas am lína freisin gear siar ar na dearbhán bia I mean an World Food Programme ag dóile so tá consí ionach Jackar dómh cé bhfuil sin nóid tánaí sábháilte. Agus thuúla mé cúpla tuairisc mar gheallar na campi ní hamháin sa man éair ach in Europe fashion ar an taobh eile Europe Beidir go bhfuil cuid de na gardaí nó pólíní an uafása go sin fear. Rinne Oxfam tuairisc le Janie a bort le an le eagraíocht sa Belgrade agus tuairisc sin formaid amach go raibh rinne mid chuirmid survey ar daoine bhíag teacht thart ar teorann Bulgaria agus a survey sin tá spáintear doing go raibh annach chuide san daoine I rá go raibh fhreagairt ag tarlú dómh ó híomh pólíní a bhí ar an teorann sin thulamid scéalta agus tuairiscí go raibh go raibh an fhreagairt a gceist guní madrí is mar sin de agus táid an bortha faoi sin agus sochatá cúpla eagraíocht mína gobar ó híomh ceart daine ag rán rud céine faoi áitna eile an uair freisin. Tá sinú fásach just gá ceistelle. Just ag caint faoin mórneocht a bhí á clúdach sa man náisiúnta in Éireann faoin tuarascáil a leirmuid faoi an pointe den tuarascáil in Éireann sibh go bhcáirt an rialtas fit a 2,000 teific thógáil seach. Chundas gur féidir é a bheith réalaíoch ag muintear na hÉireann a bheith sásta fiche is a 2,000 dígeanna ón tíre thógáil isteach. Os rud é beidir nach bhfuil na haicmhaí a gcuin faoi láthair chun déile le Géarchéim tíochta agus aspa dígeanna in air ar muintear féin. Well mar chuid an tuairisc sin ceanna sa moltaí bhí agin ná gur cheart go dogach amachchan seo go méid an rialtas ag tugáil 50,000 duine isteach ní an Syria bháinach tefií ginearálta agus bheith se sin mar céit don 0.5 fan géad de déanra na hÉireann. Agus an fág bhfuil se sin tuairisc ná gur bhairt an rialtas é féin cúpla mío hen go ggurc muid fáilte rih 4,000 agus 50,000 duine eile tríd a aon tú tealaí nó family reunification ach láir na thuirtha tá Bochtanas chóras sin agus tá sinna chur bacardí ar clinse agsúla teacht le chéile. So léirn se sin dúine gur gapan an rialtas gur féidirlinn an líon seo a thugá isteach. sé cé go bhfuil annach chuid dúchláin in Éireann agus go thuirtha híomh tíochta. Ag an am céine sé éire an cethir tír is severas san Aontas Eorpa de réir GDP. An 50,000 seo a bhí an statistic sin a bhí sa tuairisc mar dúirs méid sin 0.5 fan géad a déanú na hÉireann nar swinine méidir faoi tíortha nó san ghearmáin atá trééis ní swin 1,000,000 duine thuirteach sin aon fan géad na rá irid dat céit don thug siad san isteach. Agus stocha le déanaí chronig an rialtas ar 3 billiún breise nach chu is acu bhí acu de réir cón breise nar swinine méid faoi buséid chohí sa séideag tá méid a caithh 2 milliún euro ar chomór an idir séideag agus chunéid a caithh 7 milliún ar aib tíochta na tíortha. So nimid rá go bhfuil fibeháin níos measan an aib eile cínte agus a sé léir gan chuid agratíar agus fógus agus Simon agus sa riile go bhfuil 5 na tíochta gar in olcas
ach so an image ceapan muid gur féidir leis an réaltas teacht a réiteach ar na rá aib. Is sto go bhfuil an target an just caithmid é a caithhains na cuioine is fearlik. Okay, sin hindir Sorcha mar ógal scór cadí an teachtracht a bhíon live in Oxfam a thuirt star réaltas agus star éistóirí. Soch an chatras is smú ná sé léirí phobal na hÉireann an blion se go bhfuil siad a géirí carú agus go bhfuil siad a géirí fáilte chur ar an tefií. Caiimiid cinntiú go bhfuil an choras atá a gin sa tíir se soch má. Maiolgra éire mó ag tugáil tefií agus teacht seans agin choras níos farbha agin agus caithí integration nó imeas go bheith mar cuid lornachta sin. Ach ag an am céine caiimiid smaoine freisin gur bí na lína daoine tá teach chun na hthorpa sin just céitán an bheog dus na daoine atá gan ddíidean an chuid is smúd na daoine atá trééis teach ógal mai all ar fhreagairt na equivalent tá sin na gcónaí is a tíortha Bochta. So caiimiid lánachtar na carú le siúdatá sa Libán nó is Súdán Haas nó tíortha mar sin freisin, ní bhéilín dearm dhéanamh arthú siúd. Sochan is amsú na Nollag agus mar sin de bheith sé go hiintach dúir na gur géirí daoine taú leis an obair éigeandóla atá siúla gin th leir agus tá bailí éagsúla chun éis sinna dhéanamh mar hampla Bochtaineacht an rapta cheannacht is siop Oxfam nó ar lína oxfamarland.org. So sin be me caint éis faoi an ábhar seo go mé. Míle buchas Darren.